Seorang pendaki di Gunung Agung tiba-tiba diterjang angin kencang saat turun dari puncak Gunung Agung, guys. Dimana pada musim ini sangat riskan cuaca ekstrim seperti hujan deras, angin kencang dan kabut hingga jalanan licin, guys. Jadi para pendaki wajib berhati-hati untuk mendaki di bulan ini, guys, karena cuaca sedang tidak bersahabat, guys. Waduh.